wsi czy nie, w małym kramiku pod wieżą uprawiał swoje rzemiosło szewc Rumcajs. Na małym kopytku małym młoteczkiem zelował trzewiczki panienkom. Dla pań i panów miał większe kopyta i o wiele większy młot. Padła noc. Z jednej z bocznych uliczek wyszedł na rynek rozbójnik Rumcajs. Od kamiennego chłopca na fontannie wypożyczył sobie łuk i zestrzelił jedną gwiazdę. Spadła i utknęła na szczycie jiczyńskiej bramy. A Rumcajs zniknął w wąskim, ciemnym zaułku, który prowadzi w stronę lasu Żacholca. Dobranoc.